Assalamualaikum warahmatullahi. Ini bis apa mah? Padel. Padel. Nah ini pada nungguin bis. Fenomena kita bocil dari garasinya Asrof. Asrof. Terus kita ngikutin ini nih, fenomena padel nih. Bocil-bocil. Bocil bocil kan. Ya benar sekali. Bocil no, pada nungguin basurinya bis padel no. Lihat bis padel keren banget ya, Pip ya. Iya keren banget. Tuh Kan bocil di mana-mana, sepanjang jalan tuh banyak bocil. iya pada nungguin sama orang tuanya. Ya, tapi buat teman-teman bocil, para bocil-bocil bis tetap waspada ya, nggak boleh nyebrang jalan. Hati-hati kalau mau